Урал батыр эпосын язып алуга бер буаттан ашу вакыт үтһә лә, уның тәгълиматтарын өйрәнү дәвам итә. Актирмә оешмаһы ла эпоска таянып Урал батыр мәктәбен аса. Һаумыһыз, хөрмәтле тамашачылар, эфирда интервью тапшыруы студиялы Гөлсемә Иштанова. Бүгенге әңгәмәсем Урал батыр мәктәбе проектының авторы Мәрьям Буракаева. Мәрьям апай, һаумыһыз. Һаумыһыз. Шулай итеп, Урал батыр мәктәбен асу идеяһы касан нисек барлыкка килде икән? Мен тормыш сабактары деген предмет өстүндө эшлей баштагыз. Адактан башкорт мәдәнияте дип аталды бит инде. Шунда Урал батыр эпосуна таяндым. Уның тәгълиматтарын файдаландым. Хатта айрым бүлек тә бар. Аргымак дигән китабында язган сактала Урал батыр эпосын бик төп нигез итеп алдым дигән мак. Чөнки хәзер уйлай башласам, гомумән безнең халык иҗадылар, безнең тәрбия тәгълиматлары, халык педагоглары бөтенләй шул Урал батырны үзенең җан шишмә сыганагы хәмәт итеп алган. Хатта Әхмәт Сөләйманов был яһәттән олы Урал батыр дигән тәгълиматта килтергән. Һеҙҙең был тәгълиматкә карашығыҙ нинди, был фекергә? Ул бына ошо фикер аның башына килеп ингәндән һәм шундай язгандар дип уйлыйм. Чөнки әйтәм бит, бөтен артабан киткән, хатта бәләкәс кенә мәкаләләргә тиклем караһаң, шул Урал батыр тәгълиматында бар. Шуға безнең бөтен халык иҗады бер төптән сыккандар дигән фикер булгандыр. Ләкин минеңчә ул һәрбер жанр үзенчә яшәргә тиеш. Үзенчә яшәп килгән икән, артаман дәвам итәргә тиеш. Ләкин Урал батыр эпосы безнең тормышыбызга бик әүдем инеп китәргә тиеш. Ул хаҗина булып кына, галимдар өчен генә яки был эпосты яттан һөйләүче балаларга өйрәтүче укытучылар өчен генә булырга тиеш түгел. Ул безнең балалар баксаһынан башлап, хатта өйдә яшь ата-әсәләрнең тәгълиматы булырга тиеш. Ошо Урал батыр нигезендә бит тәрбияләргә тиеш бит. Һәм һеҙҙең үҙегеҙҙең ошо уйҙарығыҙҙы, униеттәрегеҙҙе һеҙ бер йыйынтыҡҡа туплаганһығыҙ китапҡа. Йыйынтыҡҡа тупланым һәм 10 йүнәлеш. Анда тәрбия буйынса бик күп йүнәлештәр күп. Мин аның ғилеменә туҡтаманым, чөнки ул ғалимдарҙың эше. Анда геология бар, анда астрономия бар, анда дендрология бар, анда ниндәй генә ғилем йүнәлеше юҡ Урал батырҙа. Уларына мин туҡтаманым. Бары тик тәрбия йүнәлешенә туҡтаныгыҙ. Тормош сабаҡтарында йүнәлеш кенә биреп киттем. Мәҫәлән, медицина буйынса киткән ғалимдар шул йүнәлештә эшләй ала. Геология буйынса киткәндәр, астрономия буйынса киткәндәр, бөтәһе лә менә ошо Урал батырға нигеҙләнә ала тип кенә яҙғанмын. Ә үҙем фәҡәт тәрбия яғына гына туҡталдым. Чөнки ул бөтмәҫ төкәнмәҫ хазина Урал батыры бит. Шулай итеп, 1000 йылдар самаһы элек ижад ителгән әҫәрҙе бөгөн 21-нсе быуат йәштәрен тәрбиәләүҙә нисек файҙаланып була һуң? Файдаланып була, чөнки төп идея үҙгәрмәй бит ул. Заман үҙгәрә, аның техника, фәнни ҡаҙаныштары үҙгәреп тора, ләкин бит кеше күңеле, кеше рухы, кеше тәрбиәһе үҙгәрмәй. Тик мына яңыш йүнәлеш алабыҙ. Әйтәйек, бөгөнгө көндә беҙ юлдан тайпылған кешене тәрбиәләргә уйлайбыҙ икән, аның яманлығын күрһәтеп, мына һин шулай айтҡанһың, һин былай айтҡанһың тип тәрбиә йүнәлеш алабыҙ. Ә Урал батырға яҡшылыҡ нигеҙендә тәрбиәләнгән ул. Фәҡәт яҡшы яҡтарын күрһәтеү. Әйтәйек, яманға юл ҡуймағыҙ, яҡшынан баш тартмағыҙ дигән. Һин шулай яман эшләнең, һин былай эшләнең тип түгел, ә һинең бит яҡшы яҡтарың бар, һинең яҡшы сифаттарың бар. Донъя педагогикаһының нигеҙҙәре лә хатта шулай уҡ. Шулай. Мына ошоны беҙ онота барабыҙ һәм бөгөнгө көндә шул 10 йүнәлеш, әлегә 10 йүнәлеш алғанбыҙ. Әлегә тип әйтеүем шул, сөнки ошо 10 йүнәлештең эсендә тағы әллә күпме йүнәлештәр булыуы ихтимал. Мына әйтәйек, тәбиғәтте һаҡлау йүнәлешендә эшләйбеҙ икән, беҙ тау буйҙары йәшәрһен, мәңге үлмәҫ төҫ алһын. Был донъяны йәшәртеп, шул йәшеллекте мәңге йәшәтергә һәм уның юлдары күрһәтелгән. Ниндәй юлдар менән йәшәтеп була? Йәки еҫерҙәрҙең алдында күҙенә керпек булығыҙ. Мына күҙенә керпек булыу нимә ул? Элек беҙҙә бит балалар йорттары булмаған. Балаларҙы туғандары алып ҡараған, бер етем дә булмаған. Ҡараусыһыҙ ҡалған өлкәндәр булмаған. Ә хәҙер минең хатта йөрәк өшөп китә. Етем һырап йөрөгән балаларҙы күреп, ҡараусыһыҙ ҡалған ата-әсәләрҙе күреп.
Балалары сығып кете сетелге. Атайлар отырып қала немәштерге білмей. Кімге барып хоғыларға білмей. Димәк, бүген ямгыятьтә борсыган төп һорауларның барыһына да без ошо Урал Батыр эпосында җавап таба алабыз. Табалабыз. Әлбиттә, менә шуны теге башка тәгълиматларны бәләкәй генә өлештәргә бүлеп аңлатучылар, зиһен яктыртучылар булган элек. Сәсәндәр булган, мусафирлар булган. Улар халык арасына чыккан, аңлатып йөргән. Менә хәтта партия заманында ла безнең лекторлар булды. Бүген кемдер аңлатырһың Урал Батыр исемдәге Бүген ошондай юк. тәгълиматтарда? Бүген юк. Шуга безне Актирмә нигезендә шу Урал Батыр тәгълиматларын буенча эшләп, укытучыларга, тәрбиячеләргә, ата-әсәйләргә, әүдем башка җәмгыятебезнең әүдем кешеләренә шулык менә Гөлфия Янбаева башлап ебәрде бит. Агинәйләр юнәлешенә. Менә әле мин Янсуралда булдым, Учал районында булдым. Стартамакта әле булдык. Без бу эшне мин башлаганмын да. Нисек кабул итәләр бу китапты? Һәйбәт кабул итәләр. Чөнки менә бүгенге көндә аптыранган вакытта бик һәйбәт булды диләр. Әйтик, теге үзгәрешләр осырында пионерия, комсомолия беткән чакта безнең тормыш шабактары предметы килеп чыкты. Һәм шул нигездә без яйлау башладык. Һәм яйлау, тормыш шабактары, на Башкортстан ангеллары дигән конкурс авторы мен. Шәҗәрә байрамының авторы мен. Менә булар бөтәһе ошо Урал Батыр кыйгы астында. Китапты тагыла бер тапкыр тамашачыларга асык итеп күрһәтәйек. Тышын ул нисә дана менән сыкты? Без моны бастырып алып торабыз. Менә халкым һезгә шуны әйтәм. Был Урал Батыр эпосынан алынган. Урал Батырның һүзләре, ул нимә дип әйтә, уга анализ биреп, тотыш кешене аңлатканбыз. Башта йөҙҙө баҫтырып алдык, сон тағы йөҙҙө баҫтырып алдык. Ихтыяж бармы китапҡа, алалармы? Алалар. Әле презентацияһында Эльвира Айытҡолова булғайны. Ул бик оҡшатты был идеяны һәм үҙе 100 дана баҫтырып алып, безнең рөхсәт менән дә әлбиттә, чөнки һәр Актирмә графигында сыға ул бөтә ҡоролтай етәкселәргә таратҡан. Әле мин белмәйем, менә без һәр ҡоролтайҙарға ла сығырға тейешбеҙ, үҙебеҙҙең идеяны аңлатып. Ул китаптар эшләйме, юҡмы? Чөнки менә яңыраҡ бер уҡытыусыға әйткән, һин китап алыуын алдың, презентациялап алдың, эш башланыңмы тип. Ул яҙған, минең өҫтәл китабыма әйләнде ул. Ул өҫтәл китабы булып ятырға тейеш түгел, ул йәшәргә тейеш. Аның йәне бар. Урал Батыр үҙенең рухын өрөргә тейеш бөтөн бәләкәй балалардан алып өлкәндәргә тиклем. Бында әйтәм бит, бөтөн юнәлештәр, бүгенге көндә айныҡ ауылдар башланды бит инде. Урал Батырда бар. Яҡшының эскәне һыу булыр, яманның эскәне ыу булыр. Бер көнне бер шылтыратып абай, без айныҡ ауыл хәрәкәтенә ҡушылмаҡсыбыҙ. Нимә тип алайыҡ икән лозунгыны? Һуң әйтәм, Урал Батырда ул 5000 йыл элек әйтелгән. Һеҙ әгәр эпосты уҡыған булһағыҙ, хатта уйлап та тормаҫ инегеҙ. Тимәк, хәмәргә ҡаршы көрәш тап Урал Батырда бер нисә меңәр йылдар элек әйтелгән. Эйе, ул ниндәй Был эшебеҙ хаҡ, тимәк. Эйе, ул анда әйткән, әсәң һөтөн тиге, ау итмә ти. Шүлгәнгә әйтә Урал. Әсә һөтөн ау иткән өсөн шүлгән. Шунда юлда киткән һәм әлегә тиклем яманлыҡ үлмәй бит инде. Яманлыҡ менән яҡшылыҡ көрәше бар. Бүген тағы ла беҙҙең йәмғиәттә борсоған һорауҙарҙың береһе ул йәштәребеҙҙең күпләп ситкә китеүе, аҡыллы баштарыбыҙҙың башҡа дәүләттәрҙе байытыуы. Ошо йәһәттән Урал Батыр эпосында беҙ яуап таба алабыҙмы? Яуап таба алабыҙ, чөнки эпоста әйтәм бит, менә тел төбө менән, кинәйә менән әйтелгән һүҙҙәр күп. Был да һомай ҡошто тотҡас, ашарғамы юҡмы тигән саҡта һомай ҡош әйтә: ил күрергә сыҡтым мин, ер ҡошонан түгелмен. Йәшәй торған илем бар, илһеҙ етем түгелмен ти. Менә был, тимәк, ата-әсәйһеҙ генә кеше түгел, иле булмаған кеше лә етем. Менә ошо уҡ фекер ҡабатлана Урал Батыр Арыҫланына әйтә, әгәргә ти мин ҡайтмаһам, оҙаҡ көтә уйлап йөрөмә, мин ти һин ҡайт ти. Сит ергә етемһерәп йөрөмә ти. Тимәк, илһеҙ ҡалыу ул үҙе үк етемлек. Тик әле йәштәр бейек аңлап етмәй. Тимәк, аңлатыу мөһим. Аңлатыу кәрәк. Ләкин медицинала ла шундай ни бар бит инде, халыҡта ла бар. 7 йыллыҡ
7-нче еллыгында кешеләр ностальгия, һагыну тойгыһы башлана. Чит илгә сыккан кешеләрнең һагыну тойгыһы башлана, ул нимәшләр? Кайта алмай, чөнки аның гаиләһендә, балаларында, балаларын дусты, яшәгән урынны кайткыһы килә. Менә шул ностальгия тойгыһы башланганда, кеше күңелендә искиткес бушлык тоя. Менә шуның өчен алдан ук илһиз калуда ул җитемлек дигән фикер салынган. Һәм балаларга уны аңлатырга тиешбездер. Тагы ла һез бер образды искә төшердегез, ул бәлки хакһыз онытылып та китәдер, чөнки төп игътибар Урал батырга бүленә лә, Һомай күләгә лә торып кала. Һомай образына карата. Менә шул Һомай шулай әйтә башлай бит инде, һәм артабан Һомай шул тиклем матур образ, менә мине тәкъдим итеп йөрим мәктәпләрдә, балалар бакчасында, китапханаларда Урал батыр коры, Һомай коры оештырылды дип. Һәм әле ул Һомай образына тукталып, әдрәк ядып ултырам. Урал батыр эпосына нигезләнә, һәм башка халык иҗатыннан да үдектәр алырмын дип уйлыйм. Чөнки ундагы хатын-кызлар образы Һомайдан башланган ул. Һомайды дәвам иткәннәр. Һомай шул тиклем матур образ. Менә ул башкорт хатын-кыз образы. Ул иреннән алгала чыкмай. Ул артта ла калмай. Иреннән типәтиң бара, ләкин бин тип күкрәк кукмай. Урал менән шүлгәнде ипләп кенә күдәтеп йөри Һомай. Һәм Урал батыр тоймаган, Урал батыр игътибар итмәгән яктарына игътибар итә. Кешенең Урал батыр кешенең һүзенә ышана. Әйтәйек, шүлгәндең биргән антына ышанды Урал батыр. Һомай аның торышына карай. Күйде ничек караган? Гомумән кешенең һүзенә караганда күйде, кулының хәрәкәте, гомумән уйын тоту, ишарәһе ныграк һөйле күңелен. Мәрьям апай, әңгәмәгез өчен рәхмәт. Эшегездә иҗади уңышлар теләйбез. Рәхмәт, чакыруыгыз өчен. Һөйләй торган һүзләр күп, ләкин менә был башы гына булган дип уйлыйм. Тагы ла сорашырбыз, бул турыда һөйләшербез. Хөрмәтле тамашачылар, һезгә Урал батыр мәктәбе проектының авторы, язучысы һәм җәмәгать эшмәкәре Мәрьям Буракаева белән әңгәмә тәкъдим иттек. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Һау булыгыз.